WKN John Gintos, ahli jawatan kuasa penganjur, Savi di ahli jawatan kuasa penganjur, ketua kampung KK Muldim Gitam, JKKK Gundohing Lojun Ranggis, JKKK Ngawi, ketua bahagian Sta Moyok Gundohing Joey, inay mamay topinay ko Ngawi. Pagguhi po, magaduzo pasibatan diti do mamason kotobian tadaw tagaza do kamatan kumasabi abi din ako tinapaw di bahay dati. Seluruh warga Mongkusilat yang kita kasihi, kita amat bersyukur kepada Tuhan pada hari yang begitu mulia ini karena kita dapat bersama-sama dengan warga Mongkusilat, warga Moyok, beliau ada di sini, beliau pun ada di sini. Dan kita sama-sama merayakan pesta kamatan sebagai satu keluarga yang besar. Perayaan kamatan ini bukan saja seperti dulu apabila kita merayakan musim menuai padi, tapi sekarang ini kita merayakan hasil tuaian kita, hasil kerja keras kita sepanjang tahun. Kita memberi kesyukuran kepada Tuhan karena tahun lepas kita dapat merayakan kamatan, tahun ini kita dapat merayakan kamatan, dan kita berdoa agar tahun-tahun yang akan datang kita diberi berkat kesehatan untuk sentiasa dapat terus bersama community kita, keluarga kita, untuk bersama-sama memperjuangkan budaya warisan kita. Budaya ini di Sabah adalah satu kekuatan yang kita tidak dapat lihat di tempat lain. Inilah seperti Gundohing Matin cakap tadi, kalau kita di dalam keluarga kita boleh hidup dalam harmoni, walaupun macam saya, bapak saya Kadazan Dusun, mami saya Cina. Kalau mami saya marah saya, dia marah saya dalam Cina. Kalau dadi saya marah saya, dia marah dalam Kadazan. Kalau mau kasih dengar semua cakap dalam English. Kalau sama kawan-kawan cakap Melayu. Kalau saya pergi cakap sama orang Bajau, belajar cakap sikit-sikit Bajau. Dan berbagai-bagai. Jadi apapun, saya mengambil iktibar daripada nasihat Gundohing Matin supaya minsinge hozo lagi membos Kadazan. Belajar lagi supaya lain kali saya tidak payah lagi berucap dalam Melayu. Lain Kadazan pun dusun apa. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari yang saya hormati, kamatan ini adalah bukti bagaimana community kita, suku kaum kita dapat diraikan bersama semua tanpa mengira latar belakang agama ataupun bahasa. Inilah semangat orang Sabah, semangat yang bukan dibuat-buat tetapi lahir daripada hati kita, ikhlas, bukan dipaksa oleh kerajaan, bukan dipaksa oleh orang, tetapi dalam hati, dalam sikap orang kita, yaitu saling paham memahami.
tema kamatan kita pada hari ini, tahun ini adalah kamatan Montok Toinsanan. Kamatan untuk semua. Oh, kali dusun kamatan for all. Ini cukup menggambarkan cara hidup orang Sabah dan terutama sekali di Penampang ini. Kamatan ini bukan milik satu kaum ataupun kamatan ini bukan milik orang Kadazan dusun saja. Tetapi sekarang ini kamatan ini milik semua orang di Sabah, semua orang seluruh Malaysia. Bahkan kita juga dapat melihat kita ada pelancong dari luar negara yang datang ke Sabah untuk meraihkan kamatan. Tuan-tuan dan puan-puan, sebagai anak muda Sabah, saya sering bertanya pada diri saya sendiri, bagaimana kita mau membina negeri kita, bagaimana kita mau membina community kita. Saya ingin berfungsi seperti mana yang Doi Martin cakap tadi, daripada usaha kita untuk bertutur dalam bahasa kita dan usaha kita untuk menulis dalam bahasa kita. Ini diantaranya adalah dari segi pendidikan orang-orang kita. Jadi saya ingin berfungsi sedikit usaha-usaha kerajaan negeri Sabah di bawah kerajaan JRS dalam usaha kita untuk menaik taraf ataupun memperkasakan pendidikan di negeri Sabah ini. Kita mengadakan program-program seperti Bakti, Baik dan Sentosa. Kita sediakan program-program scholarship ataupun beasiswa untuk anak-anak kita yang cemerlang dalam pelajaran untuk sambung belajar ke Menara Gading, pergi college dan pergi university. Anak-anak kampung, anak-anak Sabah yang berjaya pergi sambung selepas SPM, STPM. Kerajaan sekarang kita bagi RM2,000 untuk mendaftar di university. Tidak kira latar belakang. Calon-calon SPM dan STPM, kerajaan sekarang bagi RM200 tunai sebelum peperiksaan untuk anak-anak kita membuat persediaan peperiksaan. Anak-anak Sabah yang belajar di Semenanjung, Sarawak atau Labuan, kerajaan kita bagi RM600 satu tahun untuk meringankan beban diorang pulang ke Sabah. Anak-anak Sabah yang belajar di universiti di Sabah, kita bagi RM300. Mana tahu ada yang belajar di UMS di KK, mau pulang pergi Kudat kah, pergi Tawau kah, kerajaan negeri bagi RM300 satu tahun kepada pelajar-pelajar di universiti ini. Jadi janganlah kita lepaskan peluang ini, bagi tahu sama anak-anak kita, saudara-saudari kita, terutamanya yang di university, untuk memohon untuk bantuan-bantuan yang kerajaan negeri bagi ini, untuk meringankan beban mereka, untuk belanja tambang, belanja harian, belanja pendaftaran. Kita juga tahu bahwa masalah rakyat ini bukan kita selesaikan dengan pendidikan semata-mata, tetapi banyak lagi orang kita yang mempunyai keperluan tempat tinggal yang selesa. Jadi 4 tahun lalu apabila kerajaan kita mengambil alih kerajaan negeri Sabah, yang amat berhormat Ketua Menteri telah memperkenalkan satu program yang pertama sekali kita buat di Sabah ini. Satu program yang begitu bagi saya adalah
di antara program yang paling luar biasa di seluruh Malaysia. Kitalah di Sabah satu-satunya kerajaan negeri yang menyediakan rumah mesra SMJ sebanyak pada tahun pertama dan kedua kita sediakan 1.500 rumah untuk seluruh Malaysia. Pada tahun 2023 dan tahun lepas 2024 kita sediakan 1.500 rumah lagi, dan pada tahun ini 2025 kita bagi sama rakyat yang memerlukan di seluruh Sabah ini, kasih double 3.000 unit rumah mesra SMJ. Double. Cuma double. Jadi di Penampang ini saja pun dalam masa 3 tahun ini kita sudah membina, mungkin yang tahun ini punya belum siap, tapi dengan siapnya tahun 2025 ini untuk Penampang saja kita ada diperuntukkan 160 rumah mesra SMJ. Saya pasti yang ada hadirin dan hadirat sekalian, mungkin bukan semua yang ada peluang untuk menjadi penerima, tetapi saya pasti kamu dapat melihat di sekitar kampung bahwa adanya rumah mesra SMJ ini sudah dibina, dan mudah-mudahan pada tahun-tahun yang akan datang lagi sekiranya kita adalah tersenarai untuk kita mendapat rumah mesra SMJ ini. Satu lagi usaha kerajaan yang kita buat baru dilancarkan tahun lalu adalah penubuhan semula Lembaga Padi Sabah. Ini adalah untuk memastikan petani-petani penanam padi mendapat bantuan yang sewajarnya supaya sawah-sawah padi di seluruh Sabah ini dapat diusahakan semula, dihidupkan semula. Jadi ini sudah, saya pikir berpuluh tahun sudah Lembaga Padi Sabah ini sudah berehat, tapi pada tahun ini dan tahun-tahun akan datang mudah-mudahan kita dapat melihat industri sawah padi, penanaman padi di Sabah ini berkembang maju seperti dulu lagi. Jadi untuk menyahut cadangan ataupun nasihat dari pengerusi penganjur tadi, supaya warga Kampung Mongkusilat diberi semangat ataupun diberi dorongan untuk belajar ataupun rajin menulis dalam bahasa kita. Saya ingin mencadangkan kepada KDCA Cawangan Mongkusilat untuk bersama-sama dengan saya untuk menganjurkan satu pertandingan menulis. Pertandingan menulis ini cadangan kita untuk agihkan kepada 3 kategori, yaitu kategori sekolah rendah, sekolah menengah, dan dewasa. Jadi kita tulislah pasal sejarah keluarga kita, sejarah Mongkusilat dan kawasan-kawasan yang di sekeliling kita. Kita tulis pasal cerita kita membesar di kampung yang begitu indah sekali, ataupun kehidupan kita mengejar cita-cita kita. Tidak semestinya cerita hanya di kampung ini, tetapi cerita kehidupan orang-orang Mongkusilat
yang mengajar cita-cita keluar daripada Mongkusilat untuk mencari kehidupan yang lebih selesa. Saya pikir ini selepas majelis ini kita selaraskan bersama KDCA Kampung Mongkusilat, dan saya pikir masih ada, sekarang ini pun baru mulai bulan ini, mungkin kita bagi masa sampai ujung bulan sebelum kita pilih pemenang. Sekiranya cawangan KDCA Mongkusilat berminat untuk bersama-sama kita menganjurkan pertandingan ini. Boleh. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, dalam kita merayakan Kamatan, jangan kita lupa untuk kita menghayati arti Kamatan, yaitu bersama-sama dengan keluarga kita, community kita, meraihkan pesta kita ini. Jangan apapun yang kita buat, jangan terlampau. Kita makan jangan terlampau, kita minum jangan terlampau. Kalau kita lundus sedang-sedang. Yang penting apapun kita buat, kita selamat sampai pulang di rumah. Bukan saja karena kita mau keselamatan, kita memandu ataupun sampai di rumah, tetapi supaya istri masing-masing pun gembira. Yang semua suami-suami pulang dengan selamatnya. Sekali lagi saya ingin mengucapkan Otobian Tadau Kamatan Montok Toing Sanan. Semoga perayaan ini membawa berkat, kesehatan dan kesejahteraan kepada kita semua dan keluarga kita yang tersayang. Kotohwadan, salam Sabah Maju Jaya.